Little Lips, ne prav pogosto igrana, ampak mi jo radi igramo, a ne? Sploh za danes smo pripravljali en teden, smo več bolj vsakdanski. Tako da, zdaj bomo pa zaigrali en original, da gremo ta Blue and Two folk. Ja. Dođeš tam v bluzu, dođeš.
To je bila ena originalna skladba, se imenuje Blue Etude à la Folle. Zdaj vam pa zigramo eno sambico. Eno sambo.
prvo rundo, jam session je open.